Nyɛ obiara level, owɔ level. First African Forex Bureau. First African Forex Bureau.